Oh, hayi kodwa neneni. Ndinqanele into strong man. Mandiyoqhatha umhlobo wam uphuma. Download nje ipicture apha zomqombothi leyo. Uqomo nje. Awu, ngena ngizigatshe ngicini. Awu. Hawu makhumza akho usanda ngam. Intoni? Hey, ndiyakubona uhleli ngamandla. Intoni Dlamini? Awu kawenze ntangam. Dlamini. Ndiyakubona uhleli ngamandla. Dlamini. Izinto zam ziyalunga ziyahlangana. Andikulibelanga mhloba. uDisemba uyaphela akakoluki umtshana. uDisemba uyaphela akakoluki umtshana. Wawuthe Themba mqala uzoginya awukaginyi namanje. Wawuthe Themba mqala uzoginya awukaginyi namanje. Hawu jonga lusutatazela konke kuyahlangana. Ndithi jonga pha usutatazela konke kuyahlangana. Yayibona inkomo esayida nibramane mtam ngapha nemiphanda yami yamila mtam. Inene kulempela veki siyakhipha mtam. Ndithi siyakhipha mtam. Alala Dlamini, kanti undifihlele into engaka Dlamini. Yazi abantu bebethetha Dlamini, besithi mangaphinde ndikuthembe Dlamini. Alala Dlamini, kanikhumbuze Dlamini, undibekele ntoni kanikhumbuze mnganam. Icase yeblack ne-carry back yomqombothi neboxer. Nempalambala ungayilibali. Themba mqala uzoginya. Themba mqala uzoginya ntanga. Yemngana, hayi benzithi uzosendela. Angiphathe indaba esimnandi. Hayi wena khumana. Ngithathe njenge-investment leyo. Nganami ke yabona masithini ngicela uhamba nayo mandena. Ngifuna la mphande wami ayibili phande, ngifuna uyibilisa. Akho ngxaki mnganami. Ehamba nawe. Ya akho ngxaki mnganami. Ngiyaqamba uzamlungiselela. Wena masinelisane kulena ke. Okay mnganami. Hayi kaloku makuqale mna.